Акомпозитор, жәлар рартист Оҭар Гьаргь-иԥа Хәынҵариа ибзоурала еиҭарҿыцын ибжьаӡны иҟаз жәлар ринструментқәа. Уахь ирыҵаркуеит аҿарпын, абыкь, асаркьал, иара убас хкы рацәала ҳаинҟьагақәа. Акомпозитор иажәақәа рыла, арҭ аинструментқәа рыла инаугӡар ҟалоит еицырдыруа аклассикатә рҿиамҭақәа. Оҭар Гьаргь-иԥа Хәынҵариа 1990 шықәса раахыс Аԥсны акомпозиторцәа реидгыла далан. Иара ибзоурала 2012 шықәсазы аҭыжьра алыршахеит аԥсуа жәлар рашәақәа знылаз «Аҿарпын аамҭақәа реиқәҿыҭра» ҳәа хьӡыс измаз амузыкатә альбом. 2006 шықәсазы иҭижьит «Иҭбаауп адунеи» захьӡыз ахәыҷқәа рзы аԥсуа естрадатә шәақәа ральбом. Хәынҵариа Гагра еиҿкааны иман ансамбль «Мамзышьха». Иаԥиҵахьан ахәыҷтәы опера «Нан», амюзикл «Иааирума», иара убас Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәа Џьулиета Сабуаԥҳаи Русҭан Қанџьариеи злоу аестрадатә ансамбль «Бырфын». Оҭар Хәынҵариа шәҩыла иааӡамҭацәа асценахь инаигахьан. Иара иҭынхеит даараӡа ирацәаны арҿиамҭақәа, иара еиҵаиааӡаз аҿар, уажәы дара хәыҷ-хәыҷы ирааӡоит иҵегь аҿар. Ҳара иаҳбоит лабҿаба, нас иахьа аоркестр усгьы ижәбоит, убригьы иара иџьабаагьы еилагала ду адуп, хымԥада. Даараӡа гәахәарыла сҽаласырхәит иахьатәи аконцерт. Сгәаанагарала, абас еиԥш иҟоу аконцертқәа ирлас-ирлас имҩаԥгалатәуп, излауала, аҭагылазаашьа излаҳанаҭо ала. Асценаҿы иарҳәан ҳгәы зырҿыхаз амелодиақәа, Ҭырқәтәыла иҟоу абаза рыкәашара, аԥсуа кәашарақәа уҳәа егьырҭгьы. Аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа Оҭар Хәынҵариа иашәақәа нарыгӡон. Роза Чамагәуаԥҳа лгәалашәарақәа рацәоуп. Иара иҭахын Аԥсны иамазарц ахатә оркестр, иагьынагӡахеит, аха иара дҳагуп ҳәа азгәалҭоит жәлар рартистка. Аибашьра ианалага, иаразнакала нас иабџьар аашьҭыхны, аибашьра, нас атәылахьчара дцеит. Убраҟагьы абри иручка шьҭыхны, абни ашәақәа аԥҵара даҿын. Ҳара нас аибашьра анеилга даара ҳуадаҩын. Избанзар, араҟа ансамбль иалан ақырҭқәа, аерманқәа, аурысқәа алан. Рызегь налҵны ицеит, нас Аԥсны иалҵны ицеит. Иаанхада хәҩык-фҩык роуп иаанха. Даара иуадаҩын. Нас дцан аӡә даазгеит, ара дцан аӡә даазгеит, аҭыԥҳацәа бзиақәа, нас збжьқәа бзиақәаз, зхаҿра ԥшӡа, зегьы зҳәаз еиԥш, нас ԥыҭҩык ианеизызгагьы, Оҭар, уааи, сҳәеит, уара, сҳәеит, унахагылап, сҳәеит, уара уаҟарагьы издыруада, сҳәеит. Ус шԥабҳәароузеи, иҳәеит, бара ҳа зегь ҳзааӡаз бара боуп, иҳәеит, са сбыцхраауеит, иҳәеит. Бгәы кабмыжьын, иҳәеит, са сбыцхраауеит, иҳәеит. Изхысҳәаауа, убысҟангьы даара ацхыраара ду сиҭеит. Дааит, нас апартитурақәа ҩны, ашәақәа, абарҭ аԥсуа жәлар рашәақәа хазы иҟаиҵеит, нас иара иашәақәа хазы иҟаиҵеит. Иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи иҿахҵәаанӡагьы ацхыраара ду сиҭон. Аоркестр апрограмма шьагәыҭс иамоуп жәлар рырҿиамҭақәа, акомпозитор иашәақәа, иара убас аҳәаа нырцәтәи авторцәа рҩымҭақәеи раԥҵамҭақәеи. Оҭар Гьаргь-иԥа Хәынҵариа иԥсҭазаара зегьы ҳмилаҭтә культура амаҵура, аӡыргара иазикит. Иааӡамҭацәа иаанижьыз аус нарыгӡоит. Маҷӡак абри аҩышьа аформа, акомпозиторцәа ашәақәа зыҩуа аҽыԥсахрақәа рацәаӡаны иҳамоуп. Иара уи зынӡакс бзиа ибаӡомызт, есымшагьы дҳалабжьон. Абри аԥсуара, аламыс, ақьабз, аҵас, ашәа, ажәлар рашәақәа дара ишрықәнаго аҩышьа аформа шәацклаԥшла ишәымԥсахын, ҳара ҳастиль, ҳаԥсуара, абри есымшагьы аилацәажәара бзианы дҳалабжьон. Иара иҩышьа, иашәақәа зегьы ажәлар рҿы иаанхеит, аԥсуа рацәа аҟнытә, ишысҳәаз еиԥш, уажәраанӡа насгьы иашәақәа даара ихаауп. Афилармониа асценаҿы иадырҳәоз аинструментқәа 2016 шықәсазы Аԥсны иагхаз акомпозитор Оҭар Хәынҵариа ибжьы рхан. Аманда Ԥуниаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.